Gök kubbe aniden turuncuya döndü. Luna pencereden baktığında dünya gitmiş, ayaklarının altında Mars vardı. "Bu bir rüya olmalı," diye fısıldadı ama elindeki kum tanesi sıcacıktı. O an minik keşif aracı pıt bipledi, görev başladı. Luna ve Pıt, kırmızı tepelerin arasından cesurca ilerliyorlardı. Her adımda yeni bir keşfe doğru. Bir kraterin kenarında ışıltılar saçan minik taşlar buldular. Pıt heyecanla ölçtü. Bunlar enerji kristali. Ama kristaller çatlamıştı. Çünkü Mars'ın rüzgarı çok sert esiyordu. Enerjileri sönmeye başlamıştı. Luna hemen şeffaf bir kubbe kurdu. Çatlamış kristalleri dikkatlice içine yerleştirdi ve rüzgarı kesti. Rüzgar kesilince kristaller yeniden parlak ışık saçmaya başladı, çevrelerini aydınlattılar. Derken yer altından yumuşak bir ses geldi. Mars'ın gizli sakinleri, kumun altında yaşayan kumcuklar teşekkür ediyordu. Kumcuklar fısıldadı, "Enerjimiz geri döndü." Luna, her gezegenin korunmaya ihtiyacı olduğunu anlamıştı. Dönüş vakti geldiğinde Pıt fısıldadı, "Keşif, merakla başlar." Luna defterine bir not düştü. Mars'ta dostluk, kırmızıdan daha parlak. Bir sabah, rüzgar pencereyi tık tık çaldığında Elif yatağından fırladı. Sanki rüzgar ona "Gel," diyordu. Bahçeye çıktığında çimenlerin arasında parlayan minik bir ışık gördü. Daha önce hiç görmediği mor, benekli bir fesleğendi. Tam dokunacakken fesleğen yapraklarını kıpırdattı ve fısıldadı. "Bahçe yardımcısına ihtiyacımız var." Fesleğenin yanında susuz kalmış nane, domates, ayçiçeği ve minik bir papatya vardı. Hepsi Elif'ten yardım bekliyordu. Elif sulama kovasını aldı, toprağı yumuşattı ve yaprakların altına dikkatlice su verdi. Nane ferahladı, ayçiçeği yüzünü güneşe çevirdi. Domates kızardı, papatya gülümsedi, bitkiler canlanmaya başladı. Ama iş bitmemişti. Bahçeye gölge düşüren eski bir dal vardı, güneş ışığını engelliyordu. Elif dalı kaldırınca güneş ışığı toprağa ulaştı. Bitkiler sevinçle hışırdadı, teşekkür eder gibiydi. Fesleğen fısıldadı, bitkiler dinlenir, su içer, ışık ister. Elif bu basit ama derin gerçeği öğrendi. O gün Elif bir sır öğrendi. Doğaya kulak veren herkes bahçenin kahramanı olabilir. Tıpkı kendisi gibi. Hayvanat bahçesinin kapıları kapanınca Elif ve Can fenerlerini sımsıkı tutarken fil bölümünden yumuşak bir trompet sesi geldi. İlerlediklerinde fil Momo, zürafa Lili, penguen Pıtırcık ve meraklı maymun Zıp Zıp onları bekliyordu. Lili eğildi. "Bir sorun var," dedi. Hayvanlar tabelaların karışık olduğunu, yanlış bilgiler yazdığını ve ziyaretçilerin yanlış öğrendiğini anlattı. Elif okuma kartlarını düzenlemeye başladı. Can ise okları doğru yönlere çeviriyordu. Birlikte çalıştılar. Penguen Pıtırcık soğuk yaşam alanını gösterdi. Momo hortumuyla suyun önemini anlattı. Herkes öğreniyordu. Zıp Zıp çöpleri geri dönüşüm kutusuna atmasına yardım etti. Hayvanat bahçesi daha temiz ve düzenli hale geliyordu. Birlikte çalıştıkça hayvanlar rahatladı. Bilgiler doğru yerlerine geçti. Her şey düzenlenmişti. Ay ışığı parladı. Tabelalar doğru yerlerine geçti. Hayvanlar minnetle bakıyordu. Lili gülümsedi. "Bilgi paylaşıldıkça büyür," dedi. Elif ve Can bu dersi öğrenmişti. Elif ve Can hayvanat bahçesinden ayrılırken yeni arkadaşlıkları ve paylaştıkları bilginin değeriyle doluydu. Zil çaldı ve Mert, sınıfın arkasındaki eski dolabın kendi kendine aralandığını gördü. Mert ve Zeynep, dolabın içine yaklaştılar ve renkli kartlar, dişliler ve parlayan bir kum saati buldular. Kum saati ters çevrilince sınıf değişti. Duvarlar sayılarla doldu.
Harfler uçuştu ve bir ses konuştu. İlk görev matematikti. Dişlileri doğru sayılarla eşleştirdiler ve bir kapı açıldı. Sonra Türkçe görevi geldi. Uçan harfleri doğru kelimelere dizdiler. Fen köşesinde bitkilerin neden ışığa döndüğünü öğrendiler. Her doğru adımda kum saati parladı. Gittikleri her yerde merakları onları yeni bilgilere ulaştırıyor. Her köşede farklı bir bilmece bekliyordu. Mert ve Zeynep zorlukları aşarken birbirlerine destek oldular. Her görevde yeni bir şeyler keşfettiler. Zil yeniden çaldığında her şey eski haline döndü. Öğretmen gülümseyerek sınıfa girdi. Mert elini kaldırdı ve "Merak edince okul daha eğlenceli," dedi. Zeynep ona gülümsedi. Bir gece ay ormanda parlarken Küçük Ege çadırından gizemli bir fısıltı duydu. Psst! Uyan! Bu ormanın en meraklı sincabı Mino'ydu. Ege dışarı çıkınca arkadaşlarıyla karşılaştı. Kaplumbağa Tofi, Baykuş Lila, Tilki Pırpır ve Kirpi Nino orman derisinin sorunu için toplanmıştı. Baykuş Lila bilgece konuştu. Çöpler suyun yolunu kapatmış, hayvanlar susamış. Ege hemen kolları sıvadı. Tilki Pırpır çevikçe dalları taşıdı. Nino dikenleriyle çöpleri itti. Sincap Mino tohumları güvenli yere sakladı ve kaplumbağa Tofi sabırla yolu açtı. Uzun uğraşlar sonucunda su yeniden akmaya başladı. Hayvanlar sevinçle zıpladı. Mino gülümsedi. Birlikte çalışınca her sorun çözülür. Ege o gece şunu öğrendi. Doğayı koruyanlar ormanın gerçek dostlarıdır. Sabah olunca her şey sessizdi ama Ege biliyordu. Orman onu tanıyordu ve ona teşekkür ediyordu. Gece yarısı Arda'nın odasında oyuncak robot Tiko'nun göğsündeki ışık aniden yeşile döndü. Tiko Arda'ya döndü. "Arda, acil görev var." Arda şaşkınlıkla fısıldadı. Bu bir hata mı?" İkisi birlikte balkona çıktılar. Orada temiz bot, pırbot ve zeka bot onları bekliyordu. Robotların görevi şehrin enerji israfını durdurmak için harekete geçmek. Arda, Tiko'nun rehberliğinde tüm evdeki ışıkları kapattı ve muslukları sıktı. Zekabot sayıları sayarken "tasarruf başladı" diye bildirdi. Pırbot rüzgarla dönen pervanesini gösterdi, temiz bot çöpleri ayırdı. Tiko, "İnsanlar ve robotlar birlikte öğrenirse dünya daha güzel olur" diye gülümsedi. Güneş doğarken robotlar tekrar oyuncak hallerine döndü. Ama Arda biliyordu, gece olunca yeni bir görev başlayacaktı.